En við byrjum á þessu. Íslendingar beygja sig gjarnan og bukta fyrir erlendum stórfyrirtækjum og þar hinn sálræni þröskuldur sem yfirvöld hafa ekki treyst sér yfir. Þetta segir sérfræðingur í skattamálum fyrirtækja. Lánveitingar erlendra stórfyrirtækja til dótturfélaga hér á landi gera þeim kleift að ráða því hvort þau greiði yfirleitt skatta hér á landi. Á þessa staðreynd hefur stjórnvöldum verið bent frá því fyrir hrun án þess að gripið hafi verið inn í. Óljóst hvort frumvarp sem breyta átti þessu nái fram að ganga á árinu. Legislation like this in place, I'm afraid that Iceland may not see any tax revenue from the profits of these smelters. Og á þessu þarf að taka. Það alveg óljóst mál. Og þetta eitt af því sem við ætlum að taka á. Then it is really an abnormal situation that Alcoa can get away with paying no taxes in Iceland during 10 years when it is highly profitable. Það hugsanlegt að hér séum við ríkissjóður að fara á mis við skattatekjur upp á einhverja milljarða á ári. En orðið arðrán kemur auðvitað upp í hugann. Þetta snýst það að vera að flytja tekjurnar af auðlindum okkar úr landi. Fyrirbærið þunn eigin fjármögnun, það þegar fyrirtæki nota lán frá erlendum móðurfélögum til að koma hagnaði frá sköttum, hefur oft sinnis verið til umfjöllunar í Kastljósi undanfarin ár. Með því að greiða vexti af lánum sem oftar en ekki eru mun hærri en eignir fyrirtækina hér á landi, þurrkaði út hagnað sinn og þannig skattgreiðslur. Í stað þess að leggja starfseminni til fjármagn með hlutafé, frekar farin sú leið að fjármagna hana fullu með lánum. Framlagsfé eða hlutafé slíkra fyrirtækja því oftar en ekki á við hlutafé í rekstri lítillar sjoppu. Ásmundur G. Vilhjónsson, skattalögfræðingur, einn helsti sérfræðingur landsins skattamál. Hann meðal annars höfundur bóka efnið, skattamál einstaklinga og fyrirtækja, auk þess sem hann kennir sömu fög við Háskóla Íslands. Ég hugsa að megin tilgangur sé sá að komast hjá og sleppa við skatta. Ef að félagið hefði, ef lán hefði ekki verið veitt, heldur í staðinn félaginu verið lagt til framlagsfé, þá hefði ekki geta dregið vexti á láninu frá tekjum sem hefði þó þýtt að hagnaðin hefði verið meiri og þar með talið skatturinn. Þannig að eða lánar eiga síður og jafnvel þó að vextinu séu eðlilegir, markaðsvextir, þá getur félagið með þessu móti komist hjá skatti. Má ekki alveg færa rök fyrir því að erlendir aðilar sem hyggjast koma upp einhvers konar starfsemi hér, sama hver hún að þeim sé þá í raun sjálfsvald sett hvort þeir borgi yfir höfuð tekjuskatt á Íslandi? Já, að vissan hátt er það svo. Menn ráðu því alfari sjálfur. Ef þeir hafa ótakmarkað svigrúm til þess að lána dótturfélagin hérna á Íslandi og taka út arðinn í formi vaxta, þá þýðir það í raun að þeir geta stjórna sínum skattum nánast alfari sjálfur. Komið þið sæl. Alcoa á Íslandi greiddi ekki tekjuskatt í fyrra, þrátt fyrir rúmlega 90 milljarða króna. Eins og framkom í fréttum RÚV nýverið hafa skuldir Alcoa á Íslandi hækkað frá því í fyrra. Skuldir Alcoa eru nú 50 milljörðum króna umfram eignir hér á landi. Rúmlega 200 milljarða króna skuld Alcoa á Íslandi er öll við systurfélög Alcoa í Lúxemborg. Frá því Alcoa hóf starfsemi hér á landi hafa skuldir aldrei lækkað, bara hækkað. Á undanförnum 8 árum hefur Alcoa hins vegar greitt 60 milljarða króna í vexti af þessari skuld, upphæð sem dregist hefur frá hagnaði af starfseminni hér á landi sem þannig sýnir tap ár eftir ár. Því hefur félagið aldrei greitt hér tekjuskatt og áraunar uppsafnað skattalegt tap sem nemur 50 milljörðum króna sem nýta má á móti hagnaði næsta áratvín. Það að segja ef sá hagnaður myndast yfirleitt. Botlaust tap yfir skuldsettur rekstur sem illa verður séð að beri sig svo mynd sem blasir við hér á landi. Í augum móðurfélagsins í Bandaríkjunum myndin öðruvísi eins og sjá má í áskýslum þess. Álbræðslan Fjarðaál á Íslandi ein af arðbærari bræðslum í Norður-Evrópu í málblendi eignasafni Alcoa. Á öðrum staði skýslunni segir svo, ódýr orka og tækniframfarir hafa leitt til þess að bræðslur okkar í Noregi og á Íslandi eru þær arðbærustu í aðal starfsemi okkar á heimsvísu. Alcoa meðal stærstu fyrirtækja landsins, veltir rúmum 90 milljörðum króna árlega hér á landi.
Með sérstökum samningum við stjórnvöld samti fyrirtækið niðurfellingu eða lækkun skatta sem metnir voru á milljarða króna á samningstímanum og voru umfram það sem öðrum fyrirtækjum býðst. Í umfjöllun Kastljós hefur áður komið fram að margfalt minni fyrirtæki, hvort sem litið til starfsmannafjölda eða veltu, hafa greitt mun hærri opinber gjöld en Alcoa ár eftir ár, jafnvel í því sveitafélagi sem Alcoa starfar í. Það hefur þó ekki komið í veg fyrir að fyrirtækið hafi gert kröfur á stjórnvöld framkvæmdir og opinber útgjöld til að liðka fyrir starfsemi fyrirtækisins. Forstjóri Alcoa sagði þannig í viðtali árið 2012. Við leggjum mikla áherslu á að Norðfjarðargöng verði sem fyrst að veruleika og höfum tekið þátt í vinnu við að þrýsta á stjórnvöld gerðera. Þegar jafn stóru fyrirtæki og fjarðaráli valinn staður, fylgir því skuldbinding af hálfu sveitafélagsins og hins opinbera uppbyggingu á innviðum samfélagsins. Sú staðreynd að fyrirtækjum og þá sérstaklega fyrirtækjum með erlendu eignarhaldi skuli heimilt að fjármagna sig nær eingöngu með lánum frá tengdum aðilum, þurka síðan hagnað upp með vaxtagreiðslum af þeim lánum, hefur oft sinnis verið gagnrýnt á síðustu árum. Það hafa viðskiptaráð, alþjóða gjaldeyrissjóðurinn og fleiri gert, auk þess sem samstaða náðist að setja slík lög af efnahags- og viðskiptanefnd fyrir tveimur árum. Fjármálaráðherra var þá falið að leggja fram lagabreytingu svo kallaða þunna eiginfjármögnun. Slíkt frumvarp kom loks fram í vor. Eftir að fluttar voru fréttir af nýjasta ásetningi Alcoa á dögunum var fjármálaráðherra aftur spurður málið á Alþingi. Hann vísaði þá í fyrirhugaða lagabreytingu en sagði svo. Ég tek eftir því að í fjölmiðlum og mér finnst háttvirtur þingmaður gera það sömuleiðis hér er ýmislegt fullyrt sem að ég hef engin gögn séð að til dæmis fullyrt að menn hafi verið með óeðlilega háan vaxtakostnað. Ég verð að inna háttvirtur þingmann eftir því hvort að hann hafi einhverjar upplýsingar það. Hver eru þau vaxtakjör hjá þessu viðkomandi fyrirtæki sem að háttvirtur þingmaður að vísa til og hversu miklu hærri eru þau heldur en almennt tíðkast á markaði? Menn nefna uppsafnaðar vaxtagreiðslur yfir mjög langt tímabil, kannski 10 ára tímabil og segir þið sjáuðu hversu miklu vextir hafa verið greiddir. Hálfu stjórnvalda hefur því verið svarað til að þessi lán sé yfirleitt veitt á markaðskjörum. En það skiptir bara ekki, er ekki máli. Það er sjálf sko athöfnin sem ræður úrslutum. Maður lánar yfirleitt ekki sko, aðila sem getur ekki borgarlán tilbaka og ef maður lánar eiga síður og þrottir það, þá er ekki lánaræða heldur eitthvað annað. Þó starfsemi Alcoa hér á landi hafi ítrekað verið notuð sem röksendin fyrir því að setja lögum þunna eigin fjármögnun, meðal annars í tillögum málið á Alþingi, þá munu þau lög ekki eiga við fyrirtækið. Fjárfestingasamningur Alcoa og stjórnvalda mun sjá til þess. Samkvæmt þeim er Alcoa þannig undan þegið öllum skilyrðum sem stjórnvöld munu setja á rétt fyrirtækja til að draga vexti á lánum frá hagnaði og þannig minnka skattgreiðslur. Þegar Alþingi samþykkti þessa samninga við Alcoa árið 2003 gerði stjórnarandstaðan athugasemdir við þetta ákvæði samningsins og spurði hvort það myndi ef til vill verða til þess að Alcoa gæti með auðveldum hætti komist hjá skattgreiðslum. Og ég verð nú að segja það, mér finnst það afar ólíklegt að við á Íslandi eigum eftir að breyta þessari reglu að lögaðila geti dregið vaxtafrádrátt frá í uppgjöru sínu sem hvernig hann kostnað eins og tíðkast í öllum nálægum löndum mér vitanlega. Þannig að ég held að þetta sé afskaplega lánsótt kenninga með þessu ákvæði sem fyrirtækja að reyna að skapa sér einhverja sérstaka möguleika til skattasniðurgöngu. Það kannast ég ekki við. Ásmundur sem eins og fyrr segir hefur ritað jafnt bækur, kennt og veitt sérfræðiráðgjöfum skattamál er ósammála því að sérstök lög þurfi svo skattaeftirlit geti gripið inn í. Nú þegar sé 56. grein tekjuskattslagana í gildi, hún gerir einfaldlega ráð fyrir því að hægt sé að líta á hinn ógnarháu lán sem hlutafé og þar með verði vextir ekki til þess að skerða skattgreiðslur fyrirtækja hér á landi. Slík aðgerð myndi kalla á endur ákvörðum á sköttum hjá félaginu. Það myndi þýða þá hækkun á tekjuskattstofni og það myndi tala hagnaði fyrirtækis og tekjuskattstofni og gefa þá stjórnundi hér á landi möguleika á skattafélagi meira og betur heldur en illa. Já, af hverju heldur að skattafjöld hafi ekki beitt þessu oftar gegn til dæmis stórum fyrirtækjum? Ég hugsa að það stafi kannski umfram alltaf því að þannig erum að ræða eitthvað nýtt og þetta er náttúrulega sko ekki hver sem er. Þetta
þetta er ekki lítið íslenskt fyrirtæki, þetta er stórt erlend fyrirtæki og það er nú einhvern veginn þannig að við svona beygjum okkur á buktum gagnvart þeim. Þannig ég hugsa að það séu þessar aðstæður, þetta er svona sálrænn þröskuld sem að skattyfjöld verða að fara yfir. Þýska byggingavörukeðjan Bauhaus rekur eina stærstu byggingavöruverslun landsins hér í Úlfarsárdal. Starfsemi fyrirtækisins á Íslandi er í tvennu lagi. Annars vegar er verslunareksturinn rekinn í sérstöku félagi og svo aftur húsið í öðru félagi. Bæði þessi félög skulda móður og systurfélögum í Sviss og Danmörku háar fjárhæðir. Jafnvel langt umfram eignir Bauhaus hér á landi. Þessar skuldir, auk háskostnaðar sem greiddur er þessum félögum, veldur því enda að mikið tapir á rekstrinum. Heildar tekjur verslunarhluta starfseminnar árið 2014, samkvæmt ársreikningi þess árs, námu 2 miljörðum króna, en ársreikningi hefur ekki verið skilað síðan þá. Þegar sölukostnaður, laun, stjórnunarkostnaður og 610 miljón króna annar rekstrarkostnaður, auk 180 miljón króna vaxtakostnaðar, hafði verið dregin frá, var niðurstaða rekstrarins á 700 milljóna króna tap. Við lok síðasta árs voru eignir rekstrarfélagsins tæpir 2 milljarðar króna en skuldir hátt í 4 milljarðar króna. Eigið fé var því neikvætt tæpa 2 milljarðar króna, eigin fjár hlutfallið mínus 200%. Fasteignafélagið virðist litlu skárra en eignir þess eru litlu hærri en skuldir sem námu þá 5,2 milljörðum króna. Beint hlutafé eigendana til þessara tveggja félaga á Íslandi nær ekki 5 miljónum króna samkvæmt reikningum ársins 2014. Samfæring eigendafélagsins virðist þvert á fyrirliggjandi vitnisburðum tap af starfsemi Bauhaus hér á landi. Það að skuldir séu tvöfaldar á við eignir og að í ársreikningi sé efast rekstrarhæfi. Hins vegar er það trú stjórnenda félagsins að arðsemi þess og áframhaldandi stuðningur hluthafa við það gerir því kleift að standa við skuldbindingar sínar. Alcoa og Bauhaus er ekki einu erlendu fyrirtækin hér á landi sem að stærstum hluta eru fjármögnu með þessum hætti. Enda hefur ekki, svo vita sé, verið gerð athugasemd við það að það sé gert. Fyrir vikið er samkeppnisstaða annara fyrirtækja sem hafa ekki sömu möguleika ansi skert. Hversu mikið sameiginlegir sjóðir landsmanna myndu hafa út úr því ef þessu er þið breytt, segir Ásmundur ekki auðvelt að segja til En það snýst þetta kannski ekki það, heldur snýst þetta bara siðferðið og leikreglurnar á markaði. Að menn fari eftir einhverjum reglum sem að hægt er að telja eðlegar og sanngjarnar og samræmist því sem viðgengst almennt hjá síðum þjóðum. Heldur það snúist miklu meir það. Og sko, velferðin kostar sitt, það getum ekki tort framhjá því. Og það verða bara allir að taka þátt í henni, hvernig svo það horfir við. Það er engin undanskilin. Og við þetta er að bæta að talsmenn Alcoa og Bauhaus lögðu sem fyrr áherslu á að fyrirtækin starfi í einu og öllu eftir íslenskum lögum. Í svari Alcoa við fyrirspurt Kastljós sagði jafnframt að vaxtaprósenta af lánum fyrirtækisins frá systurfélagi þess í Luxemborg væri hagstæð á milli 1 og 2,5% síðustu 2 ár. Vaxtakostnaður síðasta árs væri einungis fjórðungur af rekstrar hagnaði þess árs.